Sadhâjâna èmolaè kalabân tello pendekar samurai sè nyamana Hazama, Katagiri, bân jhughânan Sasori. È dinna' Hazama rèya èsoro bân panglima pendekar samurai kaangghuy dhâddhi pangawal karaja'an, amarghâ Hazama rèya sala sèttongnga pendekar samurai sè palèng jago. Akhèr Hazama pun mangkat ngangghuy parao. お前んちさ寄っていいか？ そのつもりだ。妹が。 Sèngkat carèta, saamponna ollè sakèrana 3 taon è arè jiyâ, Katagiri mangkat dhâri romana kaangghuy entar dâ' pertemuan para pendekar samurai kaangghuy abahas neng zaman jiyâ orèng la ta' aperrang ngangghuy peddhâng bân tombhâk polè. Bâli orèng satèya rèya aperrang kalabân ngangghuy sanjhâta api, akadhi pistol, meriam, bân laèn-laènnèpon. Tapè bâdâ sèttong pendekar samurai sè ta' satuju mon kodhu aobâ dhâri samurai aobâ dâ' pistol otabâ dâ' meriam, karna samurai rèya ampon toron-temoron warisan dhâri bângatowana. Tapè la dâ' remma polè, karaja'an ampon motossaghi kaangghuy aobâ dâ' peralatan perang sè lebbi canggih. Sampè' akhèrra para pendekar samurai rèya èajhârin kaangghuy aghuna'aghi meriam. È dinna' Katagiri sè dhâddhi kaptenna. Neng sèttong arè akhèrra uji coba meriam pun èlaksana'aghi neng adâ'na rajâ. Tapè amarghâ para pendekar samurai rèya ghi' ta' terbiasa aghuna'aghi meriam, akhèrra uji coba pun ta' berjalan sesuai rencana. Saamponna uji coba la marè èjhâlânnaghi, Katagiri selaku kapten èpanggil bân para veteran pendekar samurai. È dinna' para seppo rèya ta' satuju mon kodhu aobâ dâ' peralatan persenjataan perang sè lebbi modern, amarghâ samurai rèya ampon toron-temoron dhâri para seppo. Tapè Katagiri dinna' ajellassaghi bahwa jhâman ampon aobâ. Mon pagghun ngangghuy peddhâng bân tombhâk, ghi' ta' dâpa' langsung ètèmbhâk bân moso. Tapè dinna' para seppo rèya pagghun mokong, sampè' akhèrra Sasori pun turun tangan bân abhânto Katagiri kaangghuy ajellassaghi dâ' para seppo. Kaangghuy maèlang pegghellâ Katagiri dâ' para seppo, akhèrra Katagiri pun ngajhâk Sasori kaangghuy alatè samurai. Bân ternyata è dinna' kèna, Sasori rèya alè' èparra Katagiri. Arèya alè'na Katagiri sè nyamana Sino alias binèna Sasori. Tapè dinna' Sino ngoca' kèna la torot para seppo jiyâ jhâ' kèdingngaghi, la biyasa orèng towa pagghun neggu' dâ' nilai-nilai sè ampon bâdâ palambâ'. Ta' osa pèkkèrèn, pagghun terros jhâlânnaghi masalah persenjataan perang sè lebbi modern. Sèngkat carèta, è sèttong malem tiba-tiba Sasori atamoy dâ' romana Katagiri kaangghuy abâlâ'ân tentang masalah Hazama. Hazama sè kodhuna dhâddhi pangawal karaja'an ahiyanat bân abrontak dâ' karaja'an. Sasori messen dâ' Katagiri sopajâ kabhâr rèya ta' sampè' dâ' masyarakat, amarghâ dhâggu' Hazama rèya èpamolèya è dhâlem kabâdâ'ân sè ta' patè saè alias è penjara'a. 特別に教えてくれた。 È kadhâggu'na Hazama pun ongghu-ongghu èpamolè è dhâlem kabâdâ'ân sè èna. Hazama sè asalla pendekar palèng jago, satèya ta' obâna padâ bân ajâm lakè' sè èsabunga. Hazama pun èsabâ' è dhâlem penjara sè terpencil kadhibi' tadâ' bhârengnga. Sèngkat carèta, è bâkto Katagiri along-polong bân para pendekar samurai, tiba-tiba Katagiri èpanggil kaangghuy ngadhep dâ' panglima pendekar samurai, kaangghuy ètanyaè tentang masalah Hazama, amarghâ coma Katagiri bân Sasori sè sakanca'an bân Hazama. È dinna' kèna Katagiri ètodhu terlibat kalabân masalah sè èadhebbhi bân Hazama, padahal Katagiri rèya ta' tao sama sakalè. Tapè dinna' panglima pendekar rèya maksa Katagiri sopajâ ngako, padahal Katagiri ta' terlibat. Panglima pun aberri' daftar nyamana orèng sè terlibat pambrontagan, tapè Katagiri ta' tao sama sakalè bân ta' kennal dâ' tong-sèttongnga. Akhèrra panglima pun ngamok bân aghigir amarghâ Katagiri ta' aberri' informasi pa-apa, padahal Katagiri lakar la ta' tao sama sakalè. Sedhengngan neng penjara, ketika pangawal aberri'na sarabhân dâ' Hazama, è dinna' Hazama ta' aghuli sama sakalè, sampè' èghutèk bân kaju Hazama rèya ta' aghuli kèna, èsangghu matè. Tapè tiba-tiba, Pangawal penjara jiyâ akhèrra buru dhuli-dhuli buru entar dâ' markas para pendekar samurai kaangghuy abâlâ'ân bahwa Hazama ampon buru dâri penjara. Pangawal jiyâ pun langsung ètolongè bân para pendekar samurai. Saamponna kabhâr jiyâ dâpa' dâ' Panglima, akhèrra Katagiri pun èpanggil polè. Katagiri ètuduh terlibat dâlem masalah buruna Hazama dâri penjara, padahal Katagiri ta' tao sama sakalè. Akhèrra Katagiri pun abhilâ abâng dhibi'. È dinna' Panglima pun nyoro Katagiri, "Mon lakar kakè ta' terlibat dâlem kasus rèya, pèghâ' bân patè'èn Hazama." Katagiri pun sempet ta' ghellem amarghâ Hazama rèya kancana dhibi', tapè tadâ' pèlèyan laèn polè. Mon Katagiri ta' ghellem, berarti Katagiri terlibat dâlem masalah kasussa Hazama. Akhèrra Katagiri pun ghellem bân setuju kaangghuy mèghâ' bân matè'èn Hazama. お前は今夜十分に Saamponna molè dâri romana Panglima, Katagiri pun nyèpper dâ' romana ghuruna, sè ternyata Katagiri bân Hazama rèya sèttong perguruan. È dinna' ghuruna Katagiri rèya la pensiun dâri dunia pendekar samurai. Ghuruna ta' parcajâ ketika ngèdhing bahwa Hazama dhâddhi pendekar kriminal. Akhèrra è dinna' ghuruna pun alatè dâ' Katagiri sopajâ bisa mennang alabân Hazama. 胃も心もカチカチになる。まあ、それは構わん。まずは受けに徹する。もういっぺん教える。 Sèngkat carèta, è bâkto malem ketika Katagiri ngèngsè dâ' peddhângnga, tiba-tiba Katagiri katamoyan sèttong orèng. Akhèrra Katagiri pun dhuli-dhuli mokka' labângnga romana. Sè ternyata ajiyâ binèna Hazama. È dinna' kèna tojjhuna binèna Hazama entar dâ' Katagiri rèya, sopajâ'â Katagiri rèya ta' matè'èn bân ta' mèghâ' dâ' Hazama. Bahkan mon Katagiri ghellem, binèna rèya siap apolong tèdung bân Katagiri. Tapè dinna' Katagiri ta' bisa nolak amarghâ arèya parènta dâri Panglima Pendekar Samurai. Sampon onèng bahwa jiyâ parènta dâri Panglima, akhèrra binèna Hazama rèya anèyat kaangghuy entara dâ' Panglima sopajâ'â Panglima rèya bisa nyepora dâ' Hazama. Katagiri pun sempet alang-lang karna parcoma ta' kèra èkèdingngaghi bân Panglima. Tapè binèna ta' andi' pèlèyan laèn polè sopajâ'â Hazama rèya ghi' bisa salamet. Akhèrra binèna rèya mangkat dâri romana Katagiri entar dâ' romana Panglima. 小心ぞ。 おや、見ない。 È kadhâggu'ung akhèrra Katagiri pun mangkat kaangghuy mèghâ' bân kaangghuy matè'na Hazama. Sabellunna mangkat, Katagiri pun ghi' sempet ambu dâ' markassa para pendekar samurai kaangghuy nyèyappaghi sadhâjâna kaparlowan. Sedhengan pendekar sè laèn ampon nyèyappaghi tèmbhâk tako'-tako' Katagiri rèya kala bân Hazama. Katagiri pun langsung entar dâ' sèttong roma sè è dimma roma jiyâ kennengnga Hazama ngèrèm. Bân è dinna' kèna Katagiri pun ta' langsung atokar. Bâli' Katagiri rèya ghi' abhâk-rembhâk bân Hazama, nyoro Hazama untuk menyerah sopajâ okomma rèya ta' terlalu berrâ'. Tapè Hazama ta' ghellem tèmbhâng matè è dâlem penjara engko' angowan atokarra bân hèdâ. Akhèr kèna parkèkèdhân pun antarana duwâ' samurai terbaik kadhâddhiyân. È dinna' Katagiri kèna sempet èkennèng lengngenna bân Hazama, tapè Katagiri ghi' bisa bertahan. 腹切れ。 Sampè' akhèrra Katagiri pun makalowar jurus sè èajhârin bân ghuruna. Hazama pun èkennèng tabu'ung. Ketika Hazama malessa, tiba-tiba langsung ètèmbhâk bân pendekar sè laèn sampè' tanangnga kotong kèna. Katagiri nyoro pendekar sè laèn kaangghuy ta' nèmbhâk, tapè pagghun ètèmbhâk kèya sampè' akhèrra Hazama pun matè. È bâkto parjhâlânan molè, tiba-tiba Katagiri katemmon bân binèna Hazama. È dinna' binèna Hazama pon ngabâlâ bahwa malemma binèna Hazama rèya entar dâ' Panglima, bân Panglima ternyata setuju kaangghuy nyepora dâ' Hazama. Tapè Katagiri pon ngoca' dâ' binèna Hazama bahwa Panglima ta' ca'-ngoca' pa-apa dâ' engko'. Sampè' akhèr engko' mangkat bân mèghâ Hazama, Panglima ta' ngoca' pa-apa. Akhèrra è malemma Katagiri pon langsung entar dâ' Panglima kaangghuy atanya bâ' bhendherrâ Panglima rèya setuju dâ' binèna Hazama kaangghuy nyepora Hazama. Akhèrra Panglima pon abhendherraghi dâ' oca'na binèna Hazama. Malemma binèna Hazama rèya entar dâ' engko' kaangghuy mènta sapora atas kasussa lakèna. Tapè Panglima pon sempet ta' ghellem. Tapè amarghâ binèna Hazama rèya matabâr kaangghuy apolong tèdung bân Panglima, akhèrra Panglima pon ghellem. Tapè ternyata ajiyâ Panglima kèng pè-apèkana. Èkapolong tèdung, tapè ta' èkabâlâ dâ' Katagiri sopajâ Katagiri rèya abebasaghi dâ' Hazama. Ajiyâ lakar la èrencana'aghi bân Panglima, amarghâ Panglima rèya kèng terro apolonga tèdung bân binèna Hazama. Akhèrra Katagiri pon anèyat kaangghuy matèna Panglima. Katagiri makalowar sèttong todhi' kènè' sè èsèyappaghi kaangghuy dhâggu' matèna Panglima. Sèngkat carèta, èkadhâggu'eng ketika bâdâ acara neng markassa para pendekar samurai. È jiyâ Katagiri ampon nyèyappaghi rencana kaangghuy matè'è dâ' Panglima. Katagiri nyendhemmin Panglima dâri sèttong kamar. Ketika Panglima jiyâ lèbât è adâ'na kamar jiyâ, Katagiri pon kalowar bân pè-apè aberri' hormat. Sampè' akhèr ketika Panglima lenga langsung ècocco bân Katagiri. Panglima pon robbhu bân langsung matè saketika. Saamponna matè'è Panglima, Katagiri pon entar dâ' kobhurra Hazama bân nyabâ' todhi' jiyâ pas è attassa kobhurra Hazama. Akhèrra Katagiri pon motossaghi pensiun dâri dunia pendekar samurai, amarghâ dunia pendekar samurai rèya ta' sesuai kalabân prinsip-prinsippâ Katagiri, bân akhèrra film pon tamat.